Na tudu kantu du mundu. N kre pa nhos tudu ben xinta, nu faze un auto-avaliason di inpurtánsia di ativistas dijitais ki Ulisses Correia Silva y guvernu di mpd ta txoma-nu di milísias ô mersenárius dijitais. Y tanben N ta fla tanben ki es vídiu li é un vídiu muitu karagadu di informason. É un vídiu muitu inpurtanti purkauza nu ta pode intende rialidadi di nos téra. Tudu algen ki sta ta entra es vídiu li, konpartilha. Tudu algen ki sta ta entra es live li, konpartilha. N ta ser, N ta pidi nha kondolensias primeru pa famílias na São Vicente, mas es vídiu li sa ta ben klarifika es situason li. Pur kauza ken ki móre dja móre, ken ki pirdi kaza pirdi kaza, ken ki pirdi baraka pirdi baraka, ken ki pirdi karu pirdi karu, ken ki stradas ka ka ten sirkulason strada ka ten sirkulason. Agora go. Qual é kauza e qual é que vai ser konsekuensia? Qual é soluson? Porque é kel-li ki é inpurtanti. Ami N ka sa ta ben fika ta txora, ta duen. Ma ami, ami N ka ta pensa emosional. Ami N ta kre ser rasional. Kes festivais, kes karnaval, kes festa ki kanbra ta da 4 dia, 5 dia. Nu ten ki ben analiza-l tintin pa tintin. Purki N faze vídiu a muitu ténpu ta txoma atenson a São Vicente. Ningen, normalmenti, ka ningen, ma es txoma-m di dodu. Algen di São Vicente koba-m. Tanbe gósi li nu ta ben odja kes artistas ki subi palku kuzê ki es ta ben faze pa nhos. Bete Zangalo, tudu kes artistas internacionais, nhos txoma-s pa pa es es ta ajuda São Vicente. Bom, N ten serteza ki Ivete Zangalo ta djuda Cabo Verde. Tudu es es debe ser kontaktadu. Agora go, também bandidus des governo li ka pode podu dinheru na mon, porque é responsável des. É es ki é responsável di estado di emergência. Dja nhos kompartilha es vídeo. Porque sima N fla nhos, vídeo, vídeo di Voz di Povo é vídeo muito karagadu, é vídeo ki ta ben fala kel ki ka ta faladu, ok? Tudu algen pa konpartilha es vídeo, pa tudu algen konpartilha es vídeo, sen exseson. N ta pidi pa tudu kabuverdianu konpartilha es vídeo sen exseson. Tudu algen pa konpartilha es vídiu sen exseson. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu sen exseson. Para-m live, purki live é karagadu, é karagadu, live é karagadu. N sa fla nhos la, non dexa di fa, non dexa di fala di guvernu nen ka balé. Nau, oh Martins Martins, si bu ka kre obi, bu sai di live. Ka bu ben da ordi na ningen li na live. Pamodi é di grasa, bu ka paga y bu ka ta bu ka ten nun kustu ku kel live li. Ba odja otu live ki ta nganadu algen ku ku mentiras di guvernu. Gentis, pa tudu algen konpartilha es live. Pa tudu algen konpartilha es live purki live é karagadu y é verdaderu. E tene prova klaru, N tene prova klaru na mon pa mostra nhos. Purki é so na un país mo Kabu Verdi ki kes koiza li sa ben kontise pamodi mi di keli nunka N odjaba. Na Merka ta ten prublema, na tudu país, tusinami, tudu kuza, ma ten elikópter, ten barku, ten resgati, ten más di ka se kantu bonberu, ten ospital, ten bonberu, ten anbulánsia, ten kartapila, ten plokain, ten enprezas pa trabadja, ten mon di obra di algen, ten voluntáriu, ten trópa, ten tudu pa ajuda es situason. Ok Gents nhos prepara pamodi live é live karagadu ok. Dja nhos sta priparadu pa live? Primeru di tudu, nu ta kumesa un live ki N ta manda un rekadu pa Ulisses Correia Silva. N ta manda rekadu pa Ulisses Correia Silva, pa Olavo, pa Abrão i pa guvernu di Kabu Verdi. Grasa a ativistas dijitais, ki é milísias dijitais, ki é mersenárius dijitais, ki nos ki faze kubertura duranti noiti, madrugada ate atualmenti ka ten tilivizon di Kabu Verdi pa faze kubertura. Gentis, kel-li é pa nhos odja inpurtánsia di nos ki ta sta ta kria nos podcast ki ta faze live. Nhos sabe kantu família ki sai di madrugada, kantu algen ki sai ku se tilifoni ta filma, ta pasa informason, ta txoma, ta ajuda. Nhos sabe kel é kuzê? Nu ka oia tropa, nu ka oia pulísia, nu ka oia tilivizon, nu ka oia rádiu, nu ka oia ninhun ki é stadual di guvernu. Nu odja ativistas na terenu más di ki moda CNN. Si ka tinha ativista na São Vicente, César Gomes, si ka tinha kel otu mos, kel, kel, kel ki ta staba na Sokol, si ka tinha Salvador, si ka tinha Sokol, Kel mos kel ki sta na Salvador, N ta kanta fa se nomi, pamodi N tene N tene li sene. Si ka tinha es, nu ta fika sen odjaba reportajen, sen nu odjaba nada. Mo ke txoma, mo ki mos txoma? Luís Gomes. Si ka tinha kes rapaz la, Kabu Verdi ta fikaba perdidu pur kauza ka sta internet, ka sta tilifoni, metriolojia ka funsiona, rádiu ka funsiona, tilivizon ka funsiona. Nton kel-li é pa nhos odja inpurtánsia di nos ki ta sta ta faze live. Ulisses Correia Silva i Olavo Correia, bu sabe nonde ki Olavo Correia staba? Olavo Correia sta na tilivizon ta ba justifika 40 milhons di korupson di guvernu ki é el mesmu ki sina tudu dukumentu. E sta tantu tormentadu ki a es es ka sa priokupa ku povu nau. Ki priokupa ku povu di São Vicente é kes algen ki ta trabadja voluntáriu, piskador, jovens, gentis. N sa ben poi nhos vídiu, é vídiu xokanti. N ta dexa kel vídiu bai N kuzinha, purki é kela ki é rialidadi di pulítikus disgrasiadus, inkonpitentis ki nu ten. I Kanbra di Son Visenti, nu ka oia ninhun ripurtajen di Kanbra di Son Visenti. Kanbra di Son Visenti ka ten nun kanbramen ka ten nada se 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 ekipa o dipartamentu di imajen di kanbra ka faze kubertura di nada kanbra ka prununsia nada nu ka oia tilivizon nu ka oia radiu nu ka oia nada di kanbra nu ka odja nen nen un live nen prizidenti di kanbra ka sai el ki prizidenti di kanbra pa el sai ku un tilifoni o pa la sokori familias ki sta prisizaba. Gentis, dja sta klaru ki situason é krítiku. É ka u ki kontise nau, situason é krítiku. Purki u ki kontise li, dja es kre inverti. Ten un, un gaju ki ka gosta di Francisco, e fla si, si kel era na praia ta moreba monti di algen. Praia, txuba di praia. É más dodu ki kel di São Vicente la. Pamodi nu ta oiaba ribera di kel ribera di Paiol, di Vila Nova, agu ta intxi ti ta ben fazenda. Nhos imajina kel la di dentu di Mindelu. Agu era morti ki ka ten tadju. Má nu fika li ta foka nes asuntu li. I rapaz ki ta faze live. Nhos sta di parabéns Luís César Gomes e Luís César Gomes a Luís é Gomes também ka acha ele Luís é Gomes chama ele acho que Luís é Gomes Luís Gomes César Gomes Cris Marques tudo alguém que faze filmagem. Agora go, nha kiston ki sta li si N ta faze nhos es pergunta li, Na undi ki staba tilivizon di Kabu Verdi? Kel é un pergunta ki N ta pergunta. Na undi ki staba tilivizon di Kabu Verdi? Si ka tinha kes ativista na Son Visenti, nunhun di nos ka ta tinha nunhun informason di nada. Kel é pa Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia, bo é un vergonha di primeiro ministro. Agora, Deus ka ta durmi. Nu ka ta dizejaba ki era na kel situason li. Mas, grasa algen ki ta faze vídeo, ki governu pasa ta ten informason y ministru di administrason interna pasa ta ten informason, ministru di saúdi fika ta ten informason, tudu governu, ministériu di governu fika ta ten informason através di pesoas ki staba na terenu ta faze live. Kel-li é un vergonha di governu ki nu ten. Nhos diskulpa djenti. Governu di Kabu Verdi fika ta dipende di informason ti inda di ativistas di Facebook ki es txoma di mersenáriu, ki es txoma di milísias. E é nos ki faze kel movimentu ki notísia governu kai, governu dja kai, kanbra kai, tilivizon kai, rádiu kai, ti meteorolojia kai, pamodi ka ten informason, ka ten redi, ka ten nada. Sô ativistas ki trabadja. Kel-li nu ka ten dinheru di nu paga nhos. Bom, mi é ativista tanbe, mi ka ten, mi ka sei mo ki N ta fla nhos. Purki, djentis, nu da un dedu pa altura pa tudu kes ativista, kes tudu algen ki filma es es akontisimentu ki traze-nu informason. Purki nos, nos tilivizon di Kabu Verdi ka ta sirbi, nos rádiu ka ta sirbi, Jornal ka ta Nunhun nunhun jornalista ka toma inisiativa própria di es ba faze un prugrama di es pa es, nen ku ses tilifoni. Kel é primeru di tudu. Pur isu ki nu ten ki valoriza nos ki ta sta na Facebook. Pur isu ki nhos ten ki akridita i apusta na nos. Tudu ativistas ki ten ses kanal, Cabo Verde No Stress, Luís Gomes i Sokol, ki é ku Salvador, Tudu es, es es merese un dikorason purki es ki faze kubertura tudu gratis, ku amor i ku tristeza na kurason. Para alen di ta filma i es ta pidi ajuda, eli pulisias fika ta ta djobi modi ki es ta djuda algen. Dispôs é na live, é na live ki pulisia ta ten informason. Ah la rua sta kortadu, la dja ronba, baraka dja ronba. I bidon dje ronba, kela dje more, sta algen mortu la, keli é trazedu na boti, pulisia fika na live ta sigi, ka ten tilivizon di Kabu Verdi, keli ke pais? É keli ke pais ki nu tene? Ha? Para di ah. Oh Nelson, sta na live. Bu kre bu kre bu kre fla algun kuza? Sta na live. Ah ok, não, pois meste fala ma bo como São Vicente ainda que meste São Vicente meste bo ajuda, ok? Ok, Tá ok, ligam. ok, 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 brother, ok, por tchau, favor. tchau, tchau, tchau. Thank you. Tchau. Gente, sima N sa ta fla nhos li, gentis, kel-li é pa nhos odja inpurtánsia. Gósi li, mais São Vicente dja txoma-m pa nos di Facebook, ami un di kes, má é tudu nos di Facebook ativista ki sa ta ben djobe mó ki nu ta djuda São Vicente. Purkê? Purkê nu ten un responsabilidadi ku Kabu Verdi. Anos, nes mumentu, é nos ki sa ta dumina povu di Kabu Verdi na kumunikason sosial. Purkê tilivizon di Kabu Verdi sa tudu manipuladu pa própi guvernantis. Spera manda mos vídeo. Sa tudu manipuladu pa para di gentis. Sa tudu manipuladu. Sa tudu manipuladu pa N ka tene, N ka ta konsigi manda-l gosi li. Ma el ta odja live. Sa tudu manipuladu pa guvernantis di Kabu Verdi. Agora goi, é kel-li ki guvernu, é kel-li ki é guvernu ki nu tene? Nhos risponde-m. Inda N ka entra nomi, N sta so na ativista. Djentis, é kel guvernu li ki nu tene? Na undi elikópteru? Na undi boti? Na undi. i mo ki es ta fla-l kel mo ki es ta txoma kes kes boti mé di salva vida. N skese mo ki es ta txoma kes boti propi. Na undi Kinger Kinger kel 360 ki é 15 milhons di dóla. Na undi Ulisses, na undi Olavo, na undi governantis, na undi presidenti di Kâmara di São Vicente, pamodi el sta só tras di festa. Agora, pa tudu nhos di São Vicente, kantu N fazeba kel vídiu di kavala, kavala ki vira galinha, mas e linguisa, txeu algen di São Vicente da riba di mi ataka-m. Dja nhos odja prubléma? Festival di kavala, ku nhos ba txoma kavala pa ben rezolve prubléma. Karnaval, festa pa tudu ora. Nhos ben txoma karnaval pa ben rezolve prubléma. Baía das Gata, 4 dia di Baía das Gata, nhos ben txoma Baía das Gata pa rezolve prubléma. Kes dispôs di vitória ki di ki Kambra ganha, fazedu 4 dia di festa na rua, fitxadu rua. Nhos ben nhos ben traze kel festival, kes tudu festa ki es ta faze dentu di São Vicente pa ben rezolve prubléma. Li ki nu ta tra konkluzon ki Kabu Verdi sta na mau mon. Li nu ta tra konkluzon. Redi sosial sta duminadu pa ativistas dijitais ku nos propriu tilifoni. Pulisias, bonberus, anbulansias, ospital, Ministru, primeru ministru, sugundu ministru, Olavo ki é visi ministru, tudu guvernu, tudu povu du mundu ta dipindi di ativistas di dijital na São Vicente. Tilivizon ta ba panha reportajen na ativista pa ben poi na tilivizon. Gentis, kel-li é pa nhos odja un Kabu Verdi ki nu tene. Ha? Agora, ami sin ki N odja, N fla sin, dinheru di Baía das Gata ten ki metedu tudu na milhoria di São Vicente. Kual é prugrama ki es sa ta ben kria pa ajuda São Vicente? Kel-li é un prubléma. Na a a Dolce, a Dolce, abo é di São Vicente, tanbe txoma festival pa ba djuda-s. Ami N txomadu, dja N txomadu dentu di live pa ben oia si nu ta ajuda. Agora, ba txoma artista. Gosi go Alex ta ben txomadu i otu kanal ta ben txomadu, nos ki sta na stranjeru ta ben txomadu pa nu oia si nu ta djuda São Vicente. Anos nu ta txomadu di pulísia militar, dijital, nu ta txomadu di, di milisianus, nu ta txomadus di mersenáriu pa própiu guvernu di Kabu Verdi. Agora, N ta agradese tudu kes pesoas ki faze filmajen i tanben kes ki sokore. Nhos imajina, ki sokore. Ma primeru di tudu N kre fla nhos un kuza li. Nos tudu nu ten ki poi mon pa nu ajuda. Ago, i li si ni ki sta prublema, purki sta algen ta ben tenta tra dinheru, ta ben ganha dinheru kazu des guvernu. Ami N ta konselha pa ningen ka da guvernu ninhun dinheru, nen si es abri un konta pa ajuda Son Visenti. Ami nha dinheru propi mi N ta tadja pa ka meti nada ku guvernu di mpd, purki guvernu di mpd i Kambra di Son Visenti son dos Es é un só, é pai ku fidju, dos kuruptu. Ami dinheru di diáspora N ta konselha pa ningen ka poi na kofri di guvernu, pamodi guvernu kel 40 milhons ki es poi pa da Kabu Verdi interilhas, ki es ba na arbitral, kel 40 milhons ta konpo tudu kes prublema la dentu di Son Visenti. Nu ta fika kontenti, nu ta fika ku nos é na por, nu ta fika ku nos kabnaf, nu ta fika trankuilu da Silva. Povu di Son Visenti ta konpodu ses rua, ken ki kaza Roma ta konpodu ses kaza, es ta faze djunta mon, tudu algen ta pagadu, kumida pa tudu algen, nu ta fika sen sen ninhun stress. Pamodi kuze? Pamodi nu ta djunta tudu, nu ta djuda Son Visenti. Agora nu ben odja. Primeru nu ta kumesa. Es temporal ki bai na Son Visenti e, e ka foi kumunikadu ku antisidênsia. Pamodi na Kabu Verdi es sa ta pensa na Baía das Gata. Kabu Verdi ta poi festival frenti di siguransa. É Baía das Gata ki tudu joven, pikenas, rapaz, bazofu y konjuntu, artista. Artista dja faze anúnsiu di festival pamodi es ta partisipa, isu tal. Aes es ta promove festival, es ka ta promove y tenpural ta ben, un tenpestadi ta ben. Nhos sa ta odja? Dja nhos konpartilha es live pamodi es live li é mutu profundu. Inda N ka kumesa live nau, mi N faze un apanhar ka pa mi N entra go pa nhos ben intende go kuze ki kre es live li. Meteorologia di Kabu Verdi es es ten tudu ikipamentu. Es ten konputador, es ten profisionais. Purke, kel é un primeira pergunta, purke é ki meteorologia ka papiadu, ka fladu, ka anunsiadu? Kel-li ta fladu é pré, é pré akontisimentu. Antis di kontise, meteorologia, antis di un avion lavanta na aza, es ta fla-u si, vou kanseladu purki di li 20 minutu un tenpural ta txiga. Ka sin? Meteorologia di Kabu Verdi ka ta funsiona. Meteorologia di Kabu Verdi ka ta funsiona? Mi sa faze es pergunta li. É, meteorologia é ka ora ki kontese ku ten da notisia. Meteorologia bu ta papia ku un dia, dos dia, na Merka un semana, alvês un mês antis si for prisizu di pa algen pripara. Kela foi primeru eru di un guvernu ki ka ta pusta na meteorologia. Guvernu di Ulisses Correia Silva é un guvernu fadjadu purki e ta priokupa so ku dinheru na ses bolsu, ku da povu festival. Kel-li ki é prubléma des guvernu. Es guvernu li ta bandona koitadu pa móre. Nota bai, meteorologia ka funsiona. Sinhora da un entrevista, e fla ki meteorologia ka funsiona purki es ka ten radar. Nau, mi sa ta fla, es ka ten radar i tanben internet ka sa funsionaba i kumunikason ka sa funsionaba. Agora nu para li nu odja. Primeiro é kel sinhora ki da entrevista sobri meteorologia. Abo bu ta da meteorologia ora ki txuba ku ventu dja finka? Abo meteorologia bu ta da-l 2 dia, 3 dia ku antisidênsia. Pa ten 3 dia pa nhos skodje pamodi kel temporal sa ta binha? Nhos responde li, gentis. Gentis, kel é primeira kiston. Segunda kiston é konstruson di sidadi di Mindelo. Sidadi di Mindelo é moda un funil. É ka ten skoamentu di agua pur kauza Kanbra Munisipal vende kes kes ruas, kes kes saída di agua ki ta ba pa mar, es bende pamodi ganansia di dinheru, fazedu konstruson di prédiu, fazedu konstruson di lojas, fazedu konstruson di kazas, fazedu tudu kel ki es ten di faze, otel, tudu kuza. Agua go ten ki pasa. Modi ki bu ta ten un txeia di kela na meiu di rua na Son Visenti ta diskalseta tudu pedra, ta ronba tudu strada, ka ten kar pa sirkula. I César Gomes di Cabo Verde No Stress sa ta flaba ki nhos odja un situason, ha? Nhos odja ki saneamentu ki kes agua di esgotu Rua sta tudu rabentadu. Modi ki kel rua la ka ta sa. Imajina, si rua di Son Visenti, di Mindelu, staba sgotu, agu ta sai fora del, imajina oras ki kel txeia la ben, si kel rua la sta kondisons di rasebe un agua pa pasa. Nhos risponde-m li. Txê, nhos risponde-m. Dispos, djentis. N sa ta fala ku nhos koisa muitu inpurtanti. Dispos, ki ikipa di bonberu ki ten pa sokori algen? Kanbra Munisipal, ki ikipa ki ten di sokori algen? Di sokori festival, ka sin? E, e, e Baía das Gatas, la ki ta sokoridu algen, ka? É karnaval, ka sin? É festa fin di anu, ka sin? É tudu kes festa ki nhos ta faze dentu Son Visenti. Son Visenti é sa pa kagá, é ka sin ki nhos ta fla? Só Vicente é sa pa kagá. Gosi go kagá dja ben. Óras ki kagá dja ben go, nu ta fika go ku prubléma, nu ta fika tudu kagadu. Pamodi São Vicente é sá pa kagá. Agora, ali, ali, ali sabu go dja bira go na kagá. Pamodi kuzê go? Nhos sabe ki São Vicente ka ten kondisons. Francisco baba Holanda trazeba 2 bomberu, e fika ku un, e daba São Vicente un bomberu. Kambra di São Vicente ta gasta milhons e milhons na festival, ka ta kunpra bonberu, ka ta kunpra anbulánsia, ka ta kunpra un karu kes plokain ki é pa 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 salva algen ki si sta lonji, mo ki kel guindaste ta bai ta puxa kes ki ten moda ten na Merka. Gentis, é gravisíssimu, un bonberu dizarmadu. I a poku tenpus bonberus staba na manifestason na Son Visenti, nhos ba ta odja. Bonberus staba na manifestason na Son Visenti purki es ka tene ikipamentu di es trabadja kel. Ikipamentu ten na Baía das Gata, na faze palku. Ah, pa ba buska Beto Zagalo pa ben na se avion. Nhos ba ta odja. Ah, nhos ba ta odja. Ah, ah, Ambrosina, é triste sim. Ma nu ten ki analiza prublema. Kaba N sa ben poi vídiu xokanti. N tene vídius ki é vídiu mutu forti. Agora, mo ku ta faze bu ta salva algen bu ta rescue, mo ke se fla na kriolu? Resgata. Mo ku ta resgata algen se bo ka ten material di bu resgata? Nhos responde li. Son Visenti É un ilha perdidu, é un ilha xeiu di populason, ka ten infrastrutura pa rezolve prubléma si kontese mau kontese kel un prubléma li. Gentis, é gravi. Agora, nu ta torna fala mas un koza. Nen pulísia ka ten ekipamentu adikuadu pa ajuda na salvamentu. Nen tropa, nu ka odja un tropa la te Morro Branco. São Vicente é primeira região militar, acho eu, é primeira região militar. Nu ka odja tropa la, nen, nen, nen di noti, nen di madrugada, nen di palmanhan sedu. Tropa sta tudu na kuartel. Tropa ka ten material, pamodi só se pa leba pistola. Djent nhos para li pamodi N skese di poi un kuza. N kre pidi nhos tudu li, para li djentis. N kre pidi nhos tudu li, nhos spera, pa nhos subskreve na kanal Voz di Povu, purki N tene txeu vídiu pa N ben poi, txeu vídiu di karta bai na txeia. É txeu kuzas. Ok djentis. Xa-m oia ese ki li. Nhos para li djentis. Marka ki li. Djentis, nhos ba ta konpartilha manenti. Nhos ba ta konpartilha manenti. Pa tudu algen konpartilha es live li. Pamodi inda N ka kumesa fundu nau. Koisa é más, é, vídeo li é más karagadu di ki sima nhos ta pensa. É un vídeo karagadu, gente. Pamodi inda N ka entra profundu, ok? Nhos para li. Pa tudu algen asina na kanal Voz di Povo. Ami N sta di Merka, mi ki sta faze go reportajen di kel ki nu odja atraves di nhas konpanheru ekipa ki nu ta trabadja na dijital, ativistas dijitais, nos ki sa ta kontrola kumunikason di Kabu Verdi nes mumentu. Nu tene tudu mundu djuntu ku nos, ma guvernantis ka krenu. Si ka tinha kes ativistas na São Vicente la ku ses tilifoni, modi go ki nu ta fikaba? Mo ki tilivizon ta fikaba? Tilivizon ka ten imaji, jornal ka ten imaji, rádiu ka ten imaji. Mo ki, nhos risponde li, modi ki nu ta fikaba si ka tinha ativistas? Ha? Nu kontuina li muitu inpurtanti. Nu ten bonberu? Nau. Ambulânsia, nau. Karru di, di rescue, mo ki sa fla rescue, rescue, mo ki sa fla rescue, di resgata algen, nau. Barku di resgata algen, nau. Helicóptero di resgata algen? Nau. I avion di resgata algen sta paradu di 15 milhons un voo. Ka ta, e ka pode nen atera na São Vicente, e sta paradu. Hospital, gentis, é triste e lamentável. Hospital ka ten spasu di rasebe mortu. Pamodi kel 9 mortu i, i ten otus, pamodi ka kontadu tudu inda nau, pamodi ten un otu konsekuensia. Nhos sabe ki hospital ka konsigi rasebe pa kubri tudu kes mortu pa fika na hospital? Agora nu ben odja es vídeo li, ok? Gentis, nu ben odja es vídeo li primeiro. N ta poi xis vídeo. Nhos odja ku nhos própi odju kel-li ki é Ulisses Correia Silva, kel-li ki é governo di MPD. Kes 2, kes 3 kriansa ta mort na Salamansa i xi ta spera pa polisia maritmu ou tambe pa guarda kostera. Ninguém ranka te Salamansa. O ke ki tive kontise? Kel kemi te Salamansa ta fitxod, ma guarda kostera ou polisia maritma tava desloka diretamente pa pa Salamansa baska kes korpu. Ma nis e kontise. Pessoal de Salamansa já ben segundo ben de ben de Triste notícia li. Ben de Bote. Ben di bote. Es é Santa descontrolado. Lucia e as 13 kis corpo e ti inda li dentro disso que Nhos ba olha que odja. conseguir trazer tanto esperar para este esse é desumano da parte da autoridades e pessoal que teve todo familiar realmente feliz e Nhos odja. é triste mas tem que mostrar isso e só desculpamos se sensibilizar alguma pessoa mas isto é coberto e Nhos quem odja. está lá Kel-li que, kel-li sim que é é governo triste di corpo Ulisses é Correia triste Silva. mas tem que Kel-li mostrar nunka nu só olhaba. até que é realidade. E agora tem ainda pessoal agora ali ta esperar pa quem que ta bem tomar pa leva baixo. Ninguém ainda cá bem. Quem tem alguma coisa pa ter sobre situação que ele é duro, mano. O que é que eu tenho para Se dizer? à vontade. Que é falta de consideração. Isto é, desde madrugada, que é que nós sofremos na Salamansa, as crianças a morte, no Tchimá. E não falar mais que é para baixo, é origem na caminho, a gente vai buscar. Desde 10 horas de tarde de manhã, de esperar para guarda costeira, para polícia, nada. Ainda a noite chegar ali, a noite chegar aí, crê que não vai alongar, que não vai alongar, mas um soco de lixo. Isso vai alongar, mas Aham, ainda? Ah, ok. Na parede, mas um soco de lixo, não estou não, não deixa que mais não. Já não levas, não te levas para o hospital. Acho que tem consideração. Não, Mas não agora que as polícias vêm para ali. Nhos Vem para odja un ali. Mas situason. vem para a Marina, a polícia te deslocar e não sei que ali na Marina. É, há que ter outra solução. Nada contra, brother. Pessoa que tem a ver, mas isto é preciso de dor. É, então, isto vem para ali. Há pessoa que tem ali. Agora isto que eles vão deslocar para lá. lá. Ah, acho que não vai bloco dar. Mas, lá da assistência, Ah, quando isto mami, isto tinha só dois que ele estava. Por falta di kondisons, es txoma pa ba sokori minina. Kel algen móre pamodi ka ten kondisons di sokóre. Se éra fidju di Ulisses Correia Silva, se éra na kaza di José Maria Neves, ku ses fidju ô ku ki for, di governanti ô di prizidenti di Kanbra di São Vicente, stan es ta ba sokorel. Se éra kokaína, barku di kokaína ki staba la na Salamansa, ki ka ten kaminhu di bai, dentu di kel txuba li ki fladu kontentor di kokaína dja lansa, Akredita pamodi ti avion ta podu pa ba bu djobi kes kokaina. Agora nu kontinua, nu kontinua pa nhos intende. Mi ka ten mais palavra pa dizer, nha amigo. Nka ten mais Yeah, nada pa entendo. poder, pa poder pôr. Mas isto é, é, Vou dizer uma coisa, polícia, bombeiro, isto que te levas, isto que te ba, bem ba fazer mar que escreve, bem ba chegar, ba enterrar, não te apanhar, não te levas, nós morros. Odja dizorientason di famílias mortu. Eu sabia que isto está a fazer merda. Só te levas Não te hospital. levas, nós morros. Dja nhos odja un situason. Só tem que saber. Tanto não Esperar, espera já para vai este. esperar chegar aqui que isto é bem desse. Eu fico lá tem galinha assim lá. Lá tem, eu sabia. Então espera agora que isto está bem. Eu nunca precisar deste, mano. Kel-li ki é Ulisses Correia Silva, Governo di Cabo Verde. Impossível maneira que a autoridade quer despiar para nós nessa massa. Dois meninos mortos, diz 3 horas da madrugada, situação. Agora que a noite das namoradas, tudo esperar para a autoridade, só manda esperar, manda esperar. Já estão Nada todas, que mais ou menos. resolver. 4 horas, vou te esperar teu ainda. Por que que isto Quase vem 12 buscando? horas, quase 12 horas esperar para a autoridade na área resolver. Nós mesmos, nós mesmos a nos juntar nessa massa. A no konsigi es bote, a no be traze es mininu. A no be traze es namorados e as ke no konsigi. Ma agora kel otu boys, kel otu ki ta frita, a ba diretu, ba pa hospital. Ok. Es konsigi salva un algen. Dja nhos odja? Ok. Ma tambi pessoal, N pensa otu boys, é pa relembra ke li na Marina di Mindelo ten un gabinete di polícia marítimo e la ka ten ninhun polícia marítimo. Isso quer dizer ke so jovem tambi é txiga li na Marina di Mindelo Era pela obrigação de um polícia marítimo atender a Angelina, porta que Lê tem lugar um gabinete di, do polícia di marítimo, turismu. mas nunca tem polícia marítimo. Por isso que às vezes preferi bem para ali, não esperar esperar o que que a polícia também tem sobre a situação, ou os outros trabalham, ou os outros querem levar os outros mesmo. Nha ta parse. Manera? Nton, kómu no txá koza dletá, N dze, Mnintx, no un sulusãu no ten é panhá un bote, no ba kexe, ke pa no levá-s pa, no levá-s pa Mindel. Kel é pergunta antis di nu bai más. Na undi guarda kusteira? Na undi polísia marítima? Na undi bombeiros di Kambra? Gente, nhos responde li. Nhos responde li. Na undi, na undi ki sta kes algen responsável? Na undi ministru da administrason interna, ele ka ta da nun voz pa resolve problema? Na undi kes militar ki sta la na Morro Branco detadu ta durmi tudu fartu ben dispostu? Monti di jovens la Morro Branco. Dja nhos risponde-m. Na undi Presidenti da República pa da un voz ou pa Presidenti da República di nos kre Ulisses José Maria Neves kre dja more pamodi mi nka sa ta odjal nen na tilivizon. Gentis é inadimissível em pleno século 21 pa nu tene situason li ki rapaz ta ba salva es konsigi salva 2 un staba mas un otu staba ku vida es pidi ka houve resgate kaba ta more 3 un é 2 irmon inbrasadu na konpanheru nu ata odja. Nesse momento ta txiga un polícia marítimo. Polícia marítima ben txiga li na undi ki es traze ku boti. A txiga un senhor agente da polícia. Odja boti ki es ben kel boti di peska. É polícia marítima e essa caminho la. Ela ele Kel-li é pa nhos odja profissionalismo. Polícia marítima, camisa verde, xa-m da-l pa trás pa nhos pode odja. Polícia marítima, camisa verde ku short, bai ti txiga. Papia ki es ba kosta nem pal bai el é polícia men Cabo Verde go se era fidju di kel polícia li ta fazia kel comportamento la gente kel é um país ki sta tudo danificado políticos de Cabo Verde mata nos povo agora bu polícia bu ta bai ti txiga banda boti rapaz ta papia ku bo bu ta da kosta bu ta bu caminho. Ma mi N ka sabe ki raiu di pulísia ki nu tene na Kabu Verdi. Gentis, nu ta torna odja. Nu odja-l pa nhos pa nu pode intende midjór. Nu odja. Naquele. Este lá de rodear lá, só falta de. Es ta konta mintira ki es sta na kaminhu ku 2 mortu ku mas 2 3 algen pa salva, un ka konsigi salva, móre, fika 3 mortu, 2 ki es traze ki ben na boti konsigi salva. Es ta konta mintira. Imajina bo na stadu di emerjénsia krítiku, pulísia ta fla-u es sa ta bai, kenha ki papia na tilifóni? Kel-li ki raiu di pulísia ki nu tene na Kabu Verdi? Pamodi nu tene un governanti ki ka bali ninhun tiston. Kel-li ki é treinu di pulísia. Kenha ki trena kes pulísia marítima la? Pamodi es ka foi trenadu psikolójikamenti pa es intende gravidadi di situason. Modi ki un pulísia ta fla ki es sa ta bai, es sta na kaminhu, má pulísia go ka sta na kaminhu, ka sta nada, ti ki djentis dizanima, panha ses boti, poi. Djentis, nu ata bai. Panha un boti, no ba kex. Ke pa no levas pa no levas mindel. Nhos oi pulísia kamisa verdi ta ben. Polícia marítimo e, e, e a deixar de identificado também. É, a chegar um senhor agente da polícia. Un agente di pulísia, nhos odja. Só es N ta para-l imaji óra ki el parse. Nhos odja la, kel-la é agente di pulísia ki bai. Gentis, gentis, ami N ka sabe kel país la kuzê ki gentis tene na kabésa. Kes rapaz li ki é ka pulísia, ki ka ten formason, ki ka ta pagadu, a es ki faze papel di pulísias i di salvador, di bonberu. Pulísia ben, nhos odja, nhos odja kel pulísia li ka, nu odja kuzê ki el faze. Kel-li é pa ser distituídu. Gentis, é ka sô un nau, nhos odja. En primeru di tudu, óra ki kontise un kuza di kel-la, bu ta panha, bu ta serka zona ku kel highlight ki é kel kel fita amarelu ki ningen ka pode kruza. É un mortu, é 3 algen mortu, 3 kriansa. Aes é sta nbrudjadu na lensol ô N ka se nen na kuzê, dentu di boti. Ki ki falta di rispeitu! Ka ten un guarda pulísia marítima pa oia boti ta ben, pa boti ba traka la na undi ki se iati, na undi ki pulísia staba. Mo ki bu boti ta bai ti traka, ka ten pulísia pa rese, ka ten enapor, ka ten nada. Kel é pa nhos odja guvernu di Kabu Verdi, kel guvernu li, kel guvernu li e distrui tudu strutura di Kabu Verdi. Agora algen ta ta fla si não é ka governo, é governo si é el ki é poder executivo e administrativo di país. É el ki ten kel ministério la. E Câmara Municipal ten se culpa, ma governo ka tene capacidade di resolve problema di povo di Kabu Verdi. Nu odja. Nu é kuzê ki polícia faze. Nhos odja. Formason di un polícia. Nhos odja. E odja. E papia na rádio. Ela. Gente. Estamos tentar só dizer uma coisa. Ouvi, oh, jovem, nada de mal. Não, não desculpa, me dizer uma coisa para bom. Isso não vou. Gente, nhos odja un situason. Polícia bai ti txiga, nen é ki entra bote, nen pa el identifika kadáver, nen pa el separa algen, pa el da un kontributu ki é profesional. E ka ten konhisimentu. Si é na Merka ki kela sta dentu boti, ningen ka staba riba di kaixu. Kela é so pa nhos tene un noson. Di kuzê ki Ulisses Correia Silva es governu li kria? Nen pulísia formadu ka ten. Es ka ten konhisimentu. Ami si N staba la, en primeru di tudu, nha maior priokupason éra protejeba kes 3 korpu ki staba la. Kes 3 korpu sta botadu dentu di boti sen ninhun mos foi ta karega e ta leba ti txiga ospital. Kel-li ki raiu di país ki é kel-la? Nhos responde-m. Ulisses Correia Silva é un disgrasia di Kabu Verdi. Kel prizidenti di Kanbra di Son Visenti, el nen e ka parse, ami N ka sa ntende. Abo modi ke bo bu ta ser prizidenti di Kanbra? Un stadu di kela, mo mi, se mi era prizidenti di Kanbra, ma ami tanbe N ten otu mentalidadi, é mentalidadi diferenti. Ami si mi era presidenti di kambra, ami era primeru algen ki ta kuza. Gentis, nu tene un algen ki sa ta ben papia gosi li ki sa txoma, ok? El sa ta ben papia, poi kambra, pamodi sta na Son Visenti. Nos ki é di dijital, el sta na Son Visenti. Bu pode poi bu kambra, bu pode pa, bu poi, poi bu kambra. Pode poi kambra. Ya, uh, kel-li é César No Stress. Na São Vicente, kel é pa nhos odja modi ki nos di digital nu sa ta kontribui pa kon ki ten informason bai. César, kuze ku ta pasanu sobri relatóriu di sobri es situason la na São Vicente komu abo é un Cabo Verde No Stress, un ativista, bu sa ta fazi kubertura di tudu es informason li. Kuze ku teni di ben falanu? Xinti avontadi fala tudu kel ku teni di fala. Sim, sim. Boa tarde, boa tarde Cabo Verde, quem está na Europa Ali é boa tarde, lá é pode ser bom dia, mas é um, é um tristeza enorme que São Vicente tive a passar desde ontem, ontem volta de uma hora, que a chuva permanece a partir de uma hora até volta das 3:30, onde é que São Vicente foi engolido pela água da chuva, tendo em conta que várias, várias Casa fui destruído, no ia na zona na zona da rua de Como Novo, onde é que várias áreas comerciais fui danificado, maioria tudo loja fui destruído, tendo em conta que várias pessoas estava com com movimentação incrível de pessoas tentar, porque a pessoa de São Vicente é pessoa amiga que gosta de ajudar a, a, a seus semelhantes, mas não é que São Vicente está totalmente destruído porque houve óbitos, houve também pessoas desaparecidas, mas não tem um não tem um ilha um ilha totalmente danificada por motivo da chuva. Tendo em conta também não tem a zona de zona de, de Rua de Coque, onde é que foi destruído várias de, vários mini mercados, não tem mini mercado Fragata, não tem mini mercado Meu Super, não tem loja, várias lojas chinesas, tendo em conta tem vendas na Praça Estrela de pessoas bem da África, bem procurar vida ali na Cabo Verde, este ser foi destruída, tudo seja, tudo seus bens, tudo seus lojas, onde é que a força d'água era uma força intensa que remessava um carro cerca de 20 metros para bater dentro da Praça Estrela, dois carros, Alex. Dois carros, fui bom imaginar que a força d'água é uma força, uma força muito forte, destruir totalmente ferro, destruir casas, destruir carros, destruir tudo enquanto. Até também não tem ali na, onde é que está ficado o espaço de Pelourinho de Peixe, onde é que vários carros tive caído na, caído na, na água, onde é que vem pessoas para bater houve também pessoas que já tinham morto dentro de transporte, mas ali não tem várias pessoas que estão desaparecidas, Alex, tendo em conta que o mais triste é aquela situação de, de que, as, que as crianças na Salamansa, onde é que, que tive ajuda, ajuda para salvar por motivo tanto, por motivo de, de pessoas que as têm. Imaginar que bombeiros de São Vicente têm procurado a Câmara vários tempos de procurar mais pessoal para trabalhar na bombeiros. Não tem uma ilha, uma ilha que tem 8 bombeiros, Alex. 8 bombeiros. Oficiais. Modi, para la sina, para la sina. Ó, gente, xa-m faze nhos un pergunta ki César fla gosi li. Nhos sabia ki São Vicente ten 8 bonberu? 8 bonberu? Kontinua. Kel-la é gravi. Nu odja. Kontinua. Si, moda moda ku N ti ta dizer, até várias várias tempu ke bombeiros ti ta pedi à Câmara Municipal, ao senhor presidente da Câmara Municipal, ke es tem mais falta de de pessoal pa pa incorporação, mas o Augusto Neves é um presidente ke ta ajudar bombeiros, tendo em conta ke el ta preocupar mais em festa, onde é ke nesse momento ninguém ke tava desejar que ta tem um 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 chuva desse li sim, onde é ke destrui São Vicente, onde é que destrui várias zonas na Mindelo, mas não estou a que Augusto Neves, tendo em conta que o próprio sindicato de bombeiros apelar de azar sobre para ter mais, mais, mais bombeiros, porque um bombeiro salva a vida de uma pessoa. Li não estou a que Augusto Neves nunca dá seus direitos, Augusto Neves nunca dá à corporação de bombeiros materiais suficiente, tendo em conta que várias chamadas tive na São Vicente para, para bombeiros, mas eles que têm ferramenta, eles que têm mão de obra, e li não estou a que se nunca tem mão de obra, nunca poder salvar pessoas. Mas muita, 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 muita ficar bastante revoltado aquela situação daquelas crianças na Salamansa, onde é que eles pediam apoio para bem ajudar, a ajudar aquele que, na, na Salamansa, ajudar o povo de Salamansa, mas onde é que, que os dois irmãos morrem abraçados, Alex, que lá tem mesmo triste, e tem povo de São Vicente triste, e tem Cabo Verde triste, e tem Diaspo triste, tendo em conta que quando eles pedem ajuda, para a boca dá ajuda, para a boca tem pessoas, ajudar, botou já que não tem como país, um país com pessoas incompetentes, muitas vezes incompetente, porque ali não estou já que só não tem meios para ajudar a salvar uma vida, era para nós, porque uma vida é mais que 40 milhões, Alex. Yeah. Agora, uma coisa que você perguntou, Licini, foi comunicado alguma coisa na televisão ou na rádio, no jornal de esse tempestade que sabia? Mas é, é, é avisar, Alex, é avisar, mas vou saber, nem é tudo gente, é, é mandar mensagem, mas nem é tudo gente que nem assim, que tem comunicação, que tem coisa na, na tem televisão, tem várias, que tem telefone, mas não estou já que, que a chuva, que a chuva é uma chuva tão forte, é uma chuva tão forte que, que, que destrui, destrui, porque eu fui fração de tempo, Alex, 2h30 de chuva, destrui São Vicente. Mas, ah não, ah, César, chama-me falar uma coisa. Butacha que São Vicente tem, que tem construção apropriado para uma chuva forte? Ali vou fazer, vou fazer uma pergunta, vou fazer uma boa pergunta, Alex, aquilo que me estava a fazer comentar, porque nós não, nunca tem, nunca tem condições para aguentar, tem, tem, tem várias coisas. Eu vejo está a fazer diques, diques onde é que a água está a circular, mas não tem esse, esse, esse subterrâneo, onde é que tem uma data de lixeira, onde é que a água está a sufocar, que está a circular. É ali que tem manutenção da Câmara Municipal. Não estou a que até ainda, até ainda um bar, quando estava na, na cidade do Mindelo, um bar, não estou a que maneira que a água está a sufocar que sujeira, que está a deixar a água passar, ali não, não estava a apelar porque tem erro também da Câmara Municipal e tem também do próprio governo. Nós não queremos dizer, depois, mas acabei de dizer que não tem que usar governo, mas não, não queremos melhor para nós terra, não queremos nós vida uh, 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 na boas mãos, não queremos salvar a vida, porque um vida, um vida que tem dinheiro para pagar uma vida. E também tem outro, outro fator, Alex. Não tem construções, não tem construções de casa, onde é que a Câmara Municipal te dá para fazer casas, onde é que nas Ribeiras, nas Ribeiras, onde é que se, se pode a chuva, a chuva intensa que passar, destruir tudo que é lugar, Alex, destruir tudo que é lugar, que as ribeiras, que as casas, tudo destruir, tendo em conta ter casa para todos. Ou é aquela coisa mal feita, uma coisa que é casa para todos, ele é mal feito, Alex. Esse caso ali na Ribeira de Gilion é um caso mal feito. Já explicou por um motivo. Ele é feito de riba de chão batida. Riba de, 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 que tem, que tem aquele passo forte. Lá se for analisar, botou aí aqui dentro, tudo escovado de baixo. Que tem, ele, ele sentado na terra, terra onde é que a água está a levar. Não tem os outros fatores também, ali na, ali na casa onde é que ajudar para construir, para construir habitação. Habitação. Habitação ali na Ribeira de Gilion, naquele banda da lá. Oh, Alex, lá está tudo danificado, cerca de contentores de 3. tudo kel terreno nunde ke es ta ba construí lá ka ta dá pa construí porque água entrá na kes dique ka pud ka pud guentá tant força de água que fui rebentó txon Alex rebentá moda moda vulcão quando um vulcão ta abri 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 terra é assim que foi lá e ali no ta oiá que tem que ter segurança tem que ter estudo de pessoas competente pa fazer kel estudo lá porque bo ka pode pô um cidadão em risco na na Cabo Verde bo na qualquer país bo ka pode pô um pessoa em risco ta ba morar num lugar que é impróprio pa fazer casa. Ok, gents, fika, não, fika, fika na live. N tene un pergunta pa N faze-u. E César papia un kuza mutu inpurtanti, ka ten studu. É moda kel, não, dixi son di bu tilifoni, César, pamodi sa ta ripiti son. É moda, é moda kel portu ki Abraon faze na mar inkadjadu. Portu na mar inkadjadu. Ago, ago, en vez di barku ki nkadja, é portu ki ta nkadja. Kantu milhons ki gastadu la? Kel é so pa nhos tene noson des guvernu li, es debe sta tudu na kadia. Agora, César, ten un koisa muitu inpurtanti ki N kre perguntau. Pamodi ki bu ta konsigi fla-nu, purki la ten, la é primeira relijion i rijion militar. Nu ka oia ninhun tropa ta trabadja duranti madrugada o algun koisa. Kuze ki bu ta konsigi fla-nu algun informason sobri es li? Di tropas diviria staba la ta daba apoiu. Sim, sim, sim. De manhã, de manhã, um oiá, naquele momento, um oiá várias tropas ta circulá, mas na própria momento da chuva, na próprio momento da chuva, antigamente, antigamente, bo ta oiá, antigamente na, na, na década de 1980, quando da chuva bem forte, era já era de dia, mas oiá vários militares com com, com materiais como eh, cabo de aço, onde é que estava bloquear a Praça Estrela, onde é que estava a corre para, para, para mar, eh, ali também, um lá que, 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 para Cabo Verde, para Cabo Verde em geral, eh, mas não tem ter precaução, não tem ter, não tem ter porque a natureza, é, é natureza ninguém que te pode deter, eh, mas, mas não tem de fazer, não tem de estar preparado. Eu tenho que fazer estudo. Porque muito chateado Estou chateado com a Câmara Municipal, com, com tudo esse tempo que bombeiros, bombeiros fica a pedir ajuda para ter mais efetivo na bombeiros, para estar todos esses direitos, mas não estou a que bombeiros, bombeiros que te palparote, que te palparote por motivo de eles que têm materiais na Câmara Municipal, porque o próprio presidente da Câmara que te importa com bombeiros, ele te, ele te importa só festa, festa ali na Cabo Verde, festa ali na São Vicente, não estou a que uh, minta acusar uh, o próprio presidente da Câmara uh, em vários sectores ali na São Vicente, nesse, nesse chuva que dá, se tinha mais bombeiros na ilha de São Vicente, então já que várias vidas devia estava a ser salvado ali na São Vicente. Ok, thank you, thank you, thank you. Thank you, então. Ficha live, César. Não, esse que é ficha live, gente. Live beza ficha. Essa tá mexendo, gente. Essa tá mexendo na, na, na Facebook para no capapi. Agora, César, então te dispôs no tapapi, ok? Ok. Ah. Não, tem outra imagem, tem muita imagem para pôr. Ok. Ok. Shampoo gosto Thank you. Gente, então a situação, a situação é gravíssima. Não é hoje fotos, são é, se foto ainda que entra, mas tem monte de fotos, vídeos que nós que tá fazendo live, que ele só para nós ter uma mínima de noção. Nós hoje é São Vicente, como que fica? Chão subsom. Ok? Nhos para ali. Nhos odja. Nhos odja un strada mo ki sta. Djentis. Ai, Quem puder doa algum cosa lá Pa fora governo li dinheiro ka bzot ta bai. organiza bzot manda mi nta li disponível pa qualquer cosa qualquer cosa que precisa bzot contactam pa gente organiza pa ropa kmida mantimento tudo Djents. que bzot puder porque te que gente que ka ta nada mis es manxe sem nada é um tristeza mi Credo. gente tra lama tra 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 Djents nhos odja la. Nu ta bai pa otu, nu é otu kanal pa mantene mensajen forti pa mi mostra nhos. Kel-li nhos odja. Kel-la ba para na mar. É karu ki sa ta tra di dentu di mar. El é karu dentu di mar. Gentis, kel-li é tristi propi. Nhos odja. Nha, xa-m kore-l un kuzinha pamodi kel-li N ka sen spera ti ki el ben. Nhos para di dja, nhos diskulpa-m. Para N bai pa. Nhos odja li, gentis. Nhos odja. Nhos odja algen. Nhos odja, kel é karu ki ba mar. Nhos é so prejuízu, ka? Nu ata bai mas. Gentis, N tene monti filmajen. Kel-li. Ela, Mos é sai di kabésa pamodi dja dja perde juís. Dja sai di juís. Nhos é pulísia ben txiga gósi. Nhos imajina 3 mortu dentu di boti paradu riba di kais. Riba di kais nau, dentu boti trakadu, ka ta tradu, ka ten pulisia, ka ten autoridadi. Kel-li ki é país, ka? Nu ata odja. Para li. Dja nhos odja? Falta, nhos obi. Minina kel di toadja verdi la e mori por falta di asistensia. Governo di Cabo Verde es eli eli mi nta fla nhos klaru djents. Ami nteni noju propi di es governo li. Imajina es ka ten bote di ba buska barku di ba buska algen na Salamansa ta ba Pô, kel-li é kel-li é inadmisível, nha jenti. Nhos odja. Nhos é polísia paradu, ka pode faze nada. Dja nu para li si. Para li si. Para li si di mostra nhos un kuza. Para só pa N poi kel imajen pa nhos odja. Gentis, nhos odja pulísia sakedu, mô na sintura. Xa-m papia ku nhos un koiza inkrível. Kabuverdianus i kabuverdiana, ami N ta vive na país dizenvolvidu, ki prosidimentu di un karta da un inkontra un pulísia ta fitxa rua. Un algen ta briga, pulísia ta txiga kel óra ta blokiadu kel rua. Si un algen da un algen ku faka, kel óra ta fitxadu rua. É un monti karu i bonberu pa tudu ladu. Si un algen da ataki na rua ki kai, kel óra dja é filmi. É, bu ta pensa bu sta na filmi. É un rebulísiu. Uiu, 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 uiu! Na Kabu Verdi ku 3 morti dentu di boti, pulísia sta la nen nhos odja li. Pulísia divia staba dentu di boti ta ta djobe kes korpu, pa identifika kes korpu, pa tra kes korpu, pa ten karu riba di kais, maka pa karaga-s pa leba pa ospital. Pa pode, ma ospital ka tene lugar, spasu di poi más duenti pamodi ospital ka ta konsigi leba 9 mortu di un bes. Kel-li ki é Mindelo sa pa kagá. Kel-li ki é Mindelo sa pa kagá. Modi ki un pulísia ta toma es postura li? Ami N ka sa kulpa kel pulísia la. É falta di treinu, é falta di profisionalismu. Es ka inxinadu. Si, gentis, si kel-li éra na Mérka, el ten elikópteru, tilivizon, tudu kuza. El nen jornalista ka sta la. Jornalista, es é bebe, paródia, sabura, kel-li ki é papel di jornalistas. Es é festa. Si éra festival, tudu jornalista staba la. Si éra kokaína ki staba déntu di barku, Kel pulísia la dja traba tudu algen di la. Kel-li é pa nhos odja un kolizon. Si éra kokaínas ki staba déntu di barku, un monti kokaína, kel óra ta binha barku la di praia ku avion karagadu di algen, bonberu, tudu kuza. Ker dizer, pulísia judisiária mi N ka odja la. Pulísia judisiária, si éra kokaína, es staba la kel óra. Dja es blokiaba, es fitxaba kel lugar la interu. Es governo di Ulisses Correia Silva el é pa ka txiga ileison, é pa el ser dimitidu. Ma povu di Kabu Verdi, nho nhos ka ta persebe, nhos ka ta ntende. Axu ki kabuverdianu inda sta ta presiza di un poku di di kuosienti da intelijensia. Nhos sabe pamodi? Pamodi es situason li kritiku. Na undi ki bu ka ten nada. Bu sta moda na tenpu antigu, ma mi na tenpu antigu nunka N odja. En plenu sekulu 21, ka ten bonberu, ka ten anbulansia, ka ten maka, ka ten profisional, ka ten infermeru, pulisia mo na sintura, ka ten nada, ka ten tilivizon, ka ten radiu. Nha jenti, Kel-li é ki raiu! Ago imajina, nos ki é ativista, nos ki ta sta na Facebook, ta faze live, inda Ulisses Correia Silva ta txomandu di milísias y mercenários di Facebook, di bonekus dijitais. Ulisses Correia Silva, anho é pa nhu staba prezu. Pamodi u ki nhu leva pa Kabu Verdi abo u traze so disgrasia para alén das trasneka ki bu da algen ki ta sa mata algen mo dodu bu dal masiva Djenti ami ami N ka sa ntende N ka sa ntende modi ki un povu ta fika normal si kel-li é pa sai ku un mapilon di revoluson. 35 anu di dimokrasia, 50 anu di indipendênsia, un país ka ta pode rizolve nen un prubléma, nen un bonberu, nen un. Modi ki São Vicente ten 8 8 bonberu? Gentis, gentis, ami kel-li N fika perpleksu. Mo, ago, nhos responde-m, modi ki un ilha mo São Vicente, é un ilha, é ka un konselhu, é un ilha, 8 bonberu. Morte más di ki bonberu, móre 9 algen, ma é kapaz di móre más. 9 algen, morte más di ki bonberu. Ami kel-li na ki mundu ki N ta odja propi? Ma pa festival es ta briga, es ta manifesta. Pa manifestason di gay es ta djunta monti di gay na rua ta sai ku algen ku apoiu ku monti kuza. Tanben di karnaval algen ta sai di Merka, algen ta sai di Europa. Algen ta sai di tudu ilha. Governantis ta to ta freta, ta toma kes Boeing, un kumitiva interu di governantis ta ba prostituison na São Vicente. Hotel pagu, kumida pagu, bibida pagu, pa baxu di mudjer pagu. É kel-li ki é governu ki nu tene. Un governu di loukus i loukas. Es situason li ta dimostra kapasidadi di nos governanti. Agora, u ki nha priokupason é ka konpu nau, purki Son Visenti es otu anu pode torna ben kel omesmu koiza la faze pior, purki nu tene nu tene governantis sen responsabilidadi. Nhos lenbra ki Abron faze un kaju na mai ki ta nkadja, ki ta ba podu kartapila. Kel-li é sô un povu buru i ignoranti ki kel-la ta kontise. Ta podu kartapila ku plokain pa tra areia di mar pa barku pode ba traka. I algen di mai ta fika normal. Rabenta kel praia di mar interu. Ulisses Correia Silva debe sta na kadia. É la ki Ulisses deveria staba. Ulisses Correia Silva ka tene kondisons. Kel 40 milhons, N odja Olavo na tilivizon ta justifika. N tene un live pa bo Olavo Correia Silva. Olavo Correia. N tene un, N ta ben mostra nhos kel un live a parte, independentemente di kel-li. Olavo é omi mentirozu. Mo un governo di bandidu i koruptu. Dinheru, el, dinheru di merkadu di koku ta konpu São Vicente interu. Kel 10 milhons é 13 milhons di dóla, e ta konpu São Vicente interu. 13 milhons di dóla e ta signifika 1 milhon i 300 mil kontu ta konpu São Vicente interu. Ala merkadu di koku lixu la sina. Agora N kre odja kes algen ki ta ki ta ataka Francisco na praia di lixu. Agora xa-m fala nhos un koiza mo ki kel prublema la kontise na São Vicente. São Vicente ka ten lugar di skoamentu di agua. Kel poku lugar di skoamentu di agua staba entupidu di lixu. Nton, abo, abo si ten, abo si ten lugar di agua pasa, nunka agua ka ta kumula na kel pontu la sin. Pa karega kar, karega kontentor, karega kaza, karega feru, rabenta, rabenta tudu kuza. Ah, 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 Dulce, abo é minina de São Vicente, abo festival é bo, é bo Deus. Algen sa ta fala-u di morti, se era bu filha, o era bu mai, o bu irmon, ki staba tudu tres dentu di boti, xa-m kalka-u un kuzinha di po ben na bo. Stan bu ka sa skreveba li sime. A, a, a Dulce. Imajina komu abo i di Son Visenti, imajina se era bu fidju, stan bu ten fidju, ki staba dentu di kel, N ka ta dizeja kela. Bu sta ta konporta asi, bu sa ta fala di festival? Nhos responde. Es governu li ten ki tomadu midida sériu. Nu ka pode dexa so diputadus na parlamentu. Nu ka pode dexa so kes diputadu ali. Parlamentu ka sa resolvenu problema pamodi parlamentu é kontroladu pa puder diabóliku di MPD. Es movimentu ten ki ser di rua pa dentru. El ten ki ser síviku. Es governu li é pa faze un abaixu asinadu pa kore ku Ulisses. Pa pidi dimison di governu. Ma nun di nhos ka ta obi ku mi. É ora ki ben mas un txuba ki mata go bu mai, mata bu família na otu ilha. Pamodi mai, si São Vicente ten 8 bonberu, kantu bonberu ki mai ten? Kantu bonberu ki São Nicolau ten? São Vicente, ki é ilha, sugundu ilha di Kabu Verdi, ten 8 bonberu. Ago, nhos ba mai, ba Brava, kantu bonberu ki ten? Ah, nhos obi li, gente. Nhos imajina, Si São Vicente tem 8 bomberu, Brava kantu bomberu ki ten? Bomberu di Brava ta ba jináziu? Bomberu di Brava ta faze izersísiu? Bomberu di Brava forma na kuzê? Bomberu di Brava ki karu ki el ta konduzi? I es responde-m ki la ka ten aeroportu, la ka ten barku ka ta bai. Nhos odja situason. I Kanbra Munisipal di Son Visenti, kuzê ki es faze? Es panha kes, N ta lenbraba ki Salvador, ki é Sokol, Mai ten 3 bonberu, mai ten 3 bonberu, kel-li é un govérnu, mai ten 3 bonberu. Ai Deus do céu. Munez Elias Silva Brito é di mai. El é di San Holanda, ma el ta mai tudu anu. El é dodu na mai, é di mai, di Djermai. Mai ten 3 bonberu. Ago nhos fla-m kel-li é país ki sa ta pensa na dizenvolvimentu? Ulisses Correia Silva, Olavo Correia, anhos é pa pega pa mara nhos na rua pa sota so ku po. Pamodi kel-li é ka normal. Es governu li, pa enkuantu ki povu sa ta more, Olavo sa la na tilivizon ta justifika, e di 40 milhões di barku e monopóliu di kel-li, nau, E kumetemos erro, erro com erro se aprende. Alguém ta morre la São Vicente, anos ku problema ku família, sem casa, sem comida, sem luz. Abo quem ki tene ali São Vicente sta pagado. Agora N ka termina vídeo pa ka fika longo dimas. Agora nem papia go na ajuda São Vicente. Gentis, ami N ka sa ben poi nha kabésa en kauza pa ajuda São Visenti. N krê dexa kel-li, un nha grandi amigu txoma-m pa odja si N ta ben djuda-s na ajuda São Visenti. Ami N ka pode ben ajuda São Visenti pa N ben fika na prubléma. ku dinheru. N ka sta ta ben pidi dinheru pa ningen pa ajuda São Vicente. Purki Kabu Verdi é dizorganizadu. Pa festival y karnaval y pa tudu kes festa la ten dinheru. Es sa ta brigaba ku mi pamodi N fla ki kel festival ki foi 1 milhon di dóla Gusto fika ka reprezenta kantu foi gastadu. Gastadu más di 100 mil kontu na un festival. Bete Zagalo ka dadu 15 mil kontu nau. Bete Zagalo kel avion tudu koiza pagu e ta rondau 30 mil kontu, 300 i tal mil dóla. Hã? 300 e tal mil dólar só pa Bete Zagalo txiga Cabo Verde pa kanta 12 ou 13 múzika. Nhos ta atxa ki é kuretu? Ten nhos fã si nhos ta atxa ki é kuretu. Agora, gosi li, N kre fla pa tudu kabuverdianu, ka nu kunfia na ninhun organizason ki ka ta da-u kredibilidadi di bu mete bu dinheru, pamodi kel dinheru ki é pa juda koitadu, algen ta ba ganha dinheru riba di bu dinheru. E ten ki ser un trabadju fetu kabesa, tronku i menbru, ku tudu transparensia. Menus governu i kanbra. Governu i kanbra, pa ningen ka poi dinheru na governu i kanbra, pamodi es ki é responsavel di disgrasa. Ago gosi, go nu ten txomadu nos imigranti, nhos é mo ki imigranti ta ten valor li, gosi go ta ben txomadu go imigranti. Artistas ka ten dinheru. Abo la São Vicente ka ta da pa fai festival, pamodi kuzê? Abo so kel rua la pa ba konpo tudu kes koiza la. Ka ta na, na undi ki es ta fai festival si nen kar ka pode tranzita? Nhos odja situason. Hospital sa ban di algen i kela pode ben traze otu duensas. Purki na kes ribera, na kes, na kes buraku di esgo, di agua sai. N skesi pergunta César ben sobri esgoto. César ki papia na live e fla ki São Vicente inteiro esgoto sa tudo ta rabentaba pamodi un coisa di ka se kantanu ka ten manutenson 8 bomberu agora djentis di São na praia sta fala Francisco di lixo Nhos sabe ki orijen di kel agua la é pamodi kes kau tudu ntupi di lixu. I agua ka ta pasa, agua bai tudu pa sidadi. Para nen ki agua ta pasa na sidadi, ma tudu kel agua ki ta pasaba na kes burakus ki agua ta bai, staba ban di lixu pamodi ka ten kontroli. Oh César, bu ka fala un koisa sobri esgotu, esgotu di São Vicente. Kes fosa ki sa rebentaba. Agora, gosi, kel-li pode ben traze duénsa, el pode ben traze ébu, i ébola mê, i Deus ó mi livra, i dengi. Gentis, kel situason, gentis ta anda ku pé déntu di lama, déntu di kau, tudu trapadjadu. Ami N ta kridita ki es ta da-l un lutu nasional. Lutu nasional ma di família, purki di guvernu N ka ta Ulisses ka meste poi lutu, pamodi el ki é kauza di es disgrasa. É sima Kabu Verdi interu ilhas, el ki é kauza di disgrasa di Kabu Verdi, ki é kel dinheron ki es ben faze kuza. Ma N tene live pa el pa mi mostra nhos. Ulisses Correia Silva ki é o arkitetu di disgrasa di Kabu Verdi. I kel kel i kel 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 prizidenti di Kâmara di São Vicente, kantu anu ki prizidenti di Kâmara ten? Dja el ten más di 20 anu prizidenti di Kâmara. E ka faze un rua en kondisons, pamodi kuze? Sima e fla, fazedu kaza para todos riba di mo areia. Na Bíblia ta fla, si bu faze kaza riba di areia, ora ki txuba ben, e ta distruiu el. E ka ten alisersi. É kel-li ki é Kabu Verdi, é kel-li ki é governantis ki nu ten, é kel-li ki é Ulisses Correia Silva. El ki é responsável. Na undi elikópteru. Un bês nu tinha dôs elikópteru. Kel elikópteru txomaba e Cabo Vindo. Nhos ta lenbra di kel elikópteru ki txomaba Cabo Vindo? Nu tinha dôs elikópteru Cabo Vindo. Nu tinha, acho que dôs Dornier. Dornier 1 e Dornier 2. Kel é só di guarda costeira. Nu tinha kel barku ki kel 5 di julho. Em forma. Nu tinha monti barku na mar. Gosi li nu ta pode socorreba situação di São Vicente. Ulisses Correia Silva ka faze um trabadju pa da um pedi, um fus. Ulisses ka konsigi da pa resolve problema. Ago nhos imajina si São Vicente tene problema di água, ago ki é problema di água, mo ki es ta bebe água? Si ka, si kanalizason di água sta tudu rabentadu. Es para nhos di esgoto sta tudu rabentadu. Di, di eletrisidadi sta tudu rabentadu. Di tilifoni sta tudu rabentadu. Nhos, nhos odja un situason. Gentis, es situason di governantis ki nu tene é dimaziadu. Ti ospital, Ulisses Correia Silva debe sta na kadia. Pamodi el ki é governanti. Algen ta fla N sta manda-l boka. Pamodi ki N ka ta manda boka di otu algen ta manda del? É pamodi el ki é governanti. Nhos imajina, Ospital di Son Visenti ka tene spasu di resebe mortu. Se pa poi na algen na jelu, ka ten lugar di poi algen na jelu. Nau, ó Maria da Luz, ajuda modi go? Ami N sen tra nha dinheru pa manda pa Kabu Verdi. Ami N ta kre ajuda si, ma N ta kre ajuda pa txiga. na prime na kes algen primeru. Ami N ka kre ben ajuda makakus ku makakas, ku ladrons, ku kuruptu, ku pulitikus disgrasiadu pa ben mo ki nu ta ajuda ku bandidu go pa resebe dinheru. Abo bu ta da gatu longisa na piskos? Dja nhos obi li, ami N ta garanti nhos, nhos oia txan das kaldeiras. Zé Maria Neves traba 0,5 por sentu di vensimentu di tudu funsionáriu la na finansa. Ali César Gomes ki papia fla água ka tinha muitu tempu. Dja nhos odja? José Maria Neves traba 0,5 por sentu pamodi dinheru ta bai pa txan, na undi txan? Ben 3 mutor di Angola Na undi kes mutor? Nhos responde, na undi kes mutor ki baba pa txan? Ki nu é na tilivizon, ki Angola daba. Jirador ki ta ta jeriba inerjia ki ta da fogu interu. Na undi ki bai? Nha responde-m. Ulisses Correia Silva bai ku ultimu, dipôs ki e ganha, e bai ku un projetu pa Chã das Caldeiras di ka se kantu milhons ki e papia peranti tudu populason. Txan tinda sta la. Na undi dinheru bai? Pur isu ki N sa ta papia ku tudu kabuverdianu, es movimentu ki nu tene dijital, anos e pulisia dijital sima e ta txomadu. Gentis, nhos tene un grandi power na nhos mon, ki é nhos tilifoni. Nu sta konektadu. Modi ki Kabu Verdi, se na Merka, na Merka, si kontise un kuza di kel-la, tudu tilivizon, tudu rádiu, tudu jornal, tudu elikópteru, tudu ta ba faze kubertura. Bu ta oia na tilivizon, bu ta oia na tilifoni, bu ta oia tudu. Jornalista pa tudu kantu. Di nos, nos jornalista bira i i ativista dijital, ki é milisianus ki Ulisses fla ki é gentis. É, é, é inadmissível. Nu, ele, nu ta oia Luís, nu ta oia César Gomes, nu ta oia Salvador, nu ta oia monti di algen ta filma amador. Ki ta kubri notísia. Kel-li ki é stadu, kel-li ki é stadu ki nu ten. Un stadu ki nen jornalista nu ka ten. Un stadu ki ten 8, 8 bonberu na São Vicente. Ta bai 7 algen, 7 nhaku di omi ta luta ku kes bonberu, ta da kes bonberu, ta kaba ku tudu bonberu dentu São Vicente. Pamodi nen ekipamentu es ka ten. Es ka ten bota, es ka ten farda, es ka ten pistola, es ka ten nada. Bonberu ka ten nada. Nada. Na Cabo Verde, políticos ta tene odju só na droga, é só na cocaína que es kre. É um governo de cocaína. Nhos ka ta odja? É só cocaína que es kre. Es es ka kre sabe di povo não. Es é cocaína. Na undi sa cocaína tem polícia, tem barco, tem avião, tem helicóptero, ta bai ti Merca. Es ta manda, ta bai ti di Merca. É cocaína que es kre na Cabo Verde. Vida di algen ka bali. 3 mortu dentu di boti, algen ta traze boti. Nhos imajina, e ta txoma pulisia, pulisia ta fla-l si, Nu sta na kaminhu. Es ten 4 ora ta spera. Agora go, di Salamansa pa Morada, bu ta ten 4 ora di kaminhu? 4 ora di kaminhu, bu ta ba Santo Anton, bu ta bai, bu ta ben 3 o 4, 5 bes. Dispôs, es ta panha algen, es ta fla si, No, nu ta pô-s na bóti pa es ta salva. Inda es konsigi salva dôs. Staba minininha ki podia sérba salvu. Ha? Es ta poi na bóti, es ta leba-l pa mar. Pesoa sen treinu, pesoa ku amor. Ami, na nha pontu di vista, N ta panhaba kes pulísias ku ki sta la fardadu, ku bonberu, ku tudu, N ta disfarda-s, N ta bistiba rapás, kes rapás ki salva, kes é un vitoriozu, es salva vida, es salva dos algen ki sta en vida. Es ka konsigi salva sinku, dos staba mortu, un sa prisizaba di ajuda, kel otu dos salva. Nhos odja un situason, kel-la ki é Mindel, ka? Ki nhos ta fla Mindel é sabi ka? Mindel é sabi ka? É triste e lamentável. José Maria Neves, nho é presidente da República. Bo é chefe de Estado. Bom, alguém moda bo José Maria Neves, presidente moda bo ka existe. Nem na África. Abo é ka presidente, abo é ka nada. Pamodi bu ka ta obi ninhun presidente ta papia sobri problema di país. El é kre so siridja, da ku tornu, da ku kadera, badja, pasada, da pa li, da pa la, bazofu, ba papia ku prisiziti, ba kre. El é kre faze poezia. No, nu ka meste poeta. Si kre N ta faze un poezia gosi li. Ha? Ami N skrebe monti poezia. É un mentalidadi ki nos pulítiku ten, é pamodi povu ta vive na ignoransa. Purki si nhos staba na otu lugar, nhos sta tudu baxu txon, matadu ô na kadia. É pur isu ki N ta fla nhos, N krê pidi nhos un kuza, muitu favor. Deus sa ta faze tudu kel-li. Es sa prepara kabuverdianu pa mudansa é ku Francisco Carvalho. Si era Francisco Carvalho ki era primeiro ministro, dja nu tinha tilivizon la, dja nu tinha elikóptero la, dja nu tinha barku la. Francisco dja dislokaba, nen si el sta riba di kama ta durmi el ta dislokaba kel óra pa el pode bai, pa el pode. Kel-li ki é pa nu odja Ulisses Correia Silva ku Olavo sta só na filmi di Cabo Verde interu ilhas. Es é só dinheru. Si Francisco Carvalho era nos primeiro ministro, es sta dentu di lama ta djudaba djentis tra kes lama y ta e ta da un ordi komu el é primeiro el é primeiro ministro e ta exigiba Ulisses y José Maria Neves sin ki kel txuba pegaba pa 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 da un ordi mo é presidenti ki ta da ordi pa poi tudu tropa labanta di madrugada bo tropa tropa ka ten ki deta ti sol sai pa ba djuda no Gentis, ami N ka ta ntende. Algen ki faze papel di trópa, trópa bai di palmanhan. Abo trópa ta sta detadu, e kalker óra pa el el ten ki labanta, é trenadu pa kel-la. Trópa ten kamions, trópa ten kes karu ki ta puxa ku kabu d'asu, trópa ten roda stera. Tropa ten so jovens ki sa ta kume ta deta, so ben priparadu. Rapaz ta trena, ta fika dentu kuartel. La bu ka meste bai ku pistola pa da tiru, la é pa salva povu. Di madrugada. Nhos se kantu vida ke ta salvaba? Na undi polisias di Kabu Verdi di madrugada? Agora, kes, kes ativista sai di madrugada. Di madrugada ta faze video, ta djobe, ta djuda algen, polícia tudo detadu, e, e, e bombeiro tudo detadu, porque tem bombeiro, 8 bombeiro, e tropa tudo detadu, ativista na rua. Di graça. É triste e lamentável. Agora N ta faze nhos un pergunta. Si kaza di Gusto ronbaba ku se fidju sa prisizaba di ivakuason, kuzê ki ta kontiseba kel óra? É kel óra el ta pega tilifóni, el ta da un órdi, tudu ta rizolve. Si el avion ba ba Son Visenti lógu dipôs di txuba, el ta bai sin pa ba salva se fidju. Ker dizer, nu tene pulítikus ta skodje kenha ki debe vive i kenha ki ka debe vive. Fidju Zé Maria Neves dadu un tiru pa farapal, é a para Purtugal. Tilivizon la dentru di ospital. Fidju Zé Maria Neves, un tiru ki dadu ki farapal. Tudu tilivizon dentru di ospital. Ke ba para Purtugal. Farapal. Akeli bu ta odja un sidadi interu ta ronba, bu ka ten nen kubertura di un jornalista di madrugada. Kel-li ki N ta fla nhos, jornalistas di Kabu Verdi, es é moda un robô, aes é ses vensimentu. Abo si bu ten amor a jornalismu, la nen bu ka bu ka meste nen spera cameraman pega bu tilifoni bu faze bu reportajen diretamenti sima kes ativista sa ta faze. Xa-m é kuzê ki mos manda-m. Na kel N poi, mos. Kel N poi na bedja, Elvis. É kel ki es kre. Nhos odja. O verde mais verde será E a ilha inteira vai cantar Mindelo vai renascer Do pranto se erguerá Nhos E o odja sol komu vai fika. iluminar O jardim que aqui vai brotar Mindelo vai renascer Das águas vai florescer O verde mais verde será E a ilha Gentis, inteira vai cantar. N kre papia ku nhos un kuza li. Agora nu ben djobe go kual é soluson. Kual é soluson ki nu tene? Txeu algen sa fla pa tudu algen djuda. Go juda go modi? Nhos responde-m, mo ku ta juda? Nu kre sabe mo ki nu ta juda. Modi ki nu ta juda? Ami, na nha pontu di vista, mi komu primeru ministru, N ta intxiba barku di kumida di rizerva, barku mais barku di kumida, água, tudu pa São Vicente. Di grasa, pa tudu família ten di kume, ke prinsipalmenti kes ki fika más afetadu. Kabu Verdi ka ninhun imigranti ka meste manda ninhun dinheru. Guvernu pa panha barku, nu tene i Dona Tututa, ki é kel di Interilha, karraga-l di karga, kes otus barku sa karrega tudu barku di kumida, koiza na praia, kel ki sta na armazén di Son Visenti karrega pa pa distribui famílias ki nisisita. Pamodi ki guvernu gosi li e ka ten koltxon, e ka ten manta, e ka ten sapatu, e ka ten nada. Ba loja xinês toma koiza paga. Kel-la é muitu bon. Toma pa intxi pa djuda povu di Son Visenti pamodi nos nhos obi es ka teni barku go no ma no barku ten ki ten barku ten ki ten barku ko fla ma nen se kel un barku ka ten transporta nun pasajeru pa ninhun kau e intxil di karga mandal Son Visenti praia praia Son Visenti Son Visenti praia pa ningen ka poi dinheru Son Visenti ka mesti dinheru Son Visenti prisiza di kumida. Precisa di água, kel-la ki é base. Kel otu di eletricidade nu ka ka sta. Água, kanalizason ka sta. E kau di deta es meste koltxon, ô lensol, ô tuadja, ô u ki for. Kes básiku inpurtanti pa ajuda São Vicente. Nu ka sa ben pensa na ba konstrui strada gósi li nau. Gósi li é povu pa kume. Pamodi sa kriansa ki ka toma kafe, sa kriansa ki perde se mai, sa mai ki perde se fidju, sa irmon, sa familia traumatizadus, nen fomi es ka ta xinti, nen tenpu pa es odja es ka sa odja, es sa ta txora ses magua, dor, dizusperadu. Mai sai pa ba djobe ajuda, e bai na, e more, fidju fika dentu di kaza. Nton mo ki nu ta trabadja? Es koiza di ben djunta dinheru pa ba manda pa algen na Kabu Verdi pa ba da, pa ba da, kela ka ta da obra. Kela ka ta da obra. Nu ten ki trabadja. É moda kel strada ki es faze dentu São Vicente, kes tudu porkaria ki es faze ki txeia ben rabenta. Anos nu ten ki uza kabesa, nu ten ki ten un organizason viável, un organizason ki ta da-u sustentabilidadi, ki bu ta kridita, ki ta da-u kredibilidadi. Mi N sa ta ben traga-u nha dinheru. Oji N manda nha fidju dinheru la Purtugal. Ala N ta ba paga uns dívida ki N tene. Ala N ten ki ba paga más otu kuza. Agora N sa ta ben tra nha dinheru pa N ba ngorda algen la na Kabu Verdi? Nau. Guvernu di Kabu Verdi tene kondisons di sustenta tudu povu di Son Visenti ki prisiza di apoiu. Pa el i guvernu pa ka ben kria ninhun konta, pa mi N ta faze N ta faze kanpanha kontra es konta. Nu ka meste konta di guvernu nen di kambra, purke es é dos bandidus i kuruptus ki nu tene. Nu ka ta dimiti. Pamodi sima es faze na Txan, é o mesmu ki es ta faze na Son Visenti. É mesma porkaria. Kuze ki kuze ki N ta fla nhos é guvernu ki debe bai la adega, intxi barku di kumida, leba Son Visenti pa da jenti Son Visenti pa kume. Di grasa. Ah, kela go nu, kela go nu ta kontenti. Agora go, dispos ki es kume, ki es sta na un semana, ki situason e kumesa normaliza, agora mi, pur izenplu, N pode fla si, xa N ajuda un familia, N manda-l un kuza pa West Union. Ó un amigu, ó un ki, algen ki N konxe la. N pode manda un algen 10 kontu, ka ten prubléma. Má agó pa N ba manda pa organizason kabuverdianu ka ten, ami N ta fla nhos klaru, nhos diskulpa-m, pa tudu algen diskulpa-m. Ami N ten mágua di ajuda algen, purki N ajuda algen kaba ses família mê ki mata-l, toma dinheru. Nhos ta lenbraba di Naná di Paiol ki staba magra? Naná. N faze pilon di organizason. Nhos odja so un situason. E staba magra riba kama ta more. E faze un live ki da-m pena ki N ben pidi dinheru pa el. N konsigi-l 300 i tal kontu, 3 mil i tal dóla. N kria grupu na praia ki é pa trabadja kel. Algen di própi grupu fika ta kume dinheru. I dispôs es poi Naná dinheru na mon, tanbê Gaúcho poi Naná dinheru na mon. Família di Naná djunta mata Naná. Kuzê? Naná fika ta txera, Naná fika ta bebe, Naná fika rika déntu di paiol, xeiu di dinheru. Dinheru ta entra pa tudu banda. Na fin, família ben briga ku organizason ki nos ki manda-l 300 kontu. Nu kunpra jilera, nu kunpra koltxon, nu kunpra tudu kuza. Kel koza fika la tudu, família ki toma. El e móre na poku dia. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, Olavo Correia Silva, Muito bom Loureiro José da José Silva, Olavo Correia Silva y governo debe desblokia kumida pa ba da algen la na Fogo, la na Fogo, la na São Vicente, pa ka faze mo la na Chã das Caldeiras, porque São Vicente, gente São Vicente ka ta kume txeu, nhos sabe keli ka? Gente São Vicente gosta di bolacha, chá, é ka kela ke es ta fla? Mo ke se txoma kel tipo kumida me? Un kuza si, dja N skese, kanekinha, un kuza si di kanekinha ke se txoma mi kantu mi é mininu. Un kuza si di kanekinha ke sa fla, si nhos lenbra nhos fla. Nton kuzê ki nu sa ta faze? Pon, ten ki ten pon avontadi pa es, fianbri, leti, xá, bolaxa, arroz. Parti-s kilu di arros kara pa ba da povu di São Vicente kumida. Kel-li ki Ulisses devia faze. Má kuzê ki ta kontese? Nu sta ben odja es dizenrolar li. Tanbê ali Maria da Silva e papia un kuza. Kuzê ki N papia nhos di baraka, di baraka la São Vicente, di kaza di bidon di 2000, 2000 kaza di bidon. Kuzê ki N papia ku nhos di guvernu? Kuzê ki N papia nhos di Kamara Munisipal? Kaza para todos fitxadu, algen na kaza bidon. Guvernu ba faze mas un otu di abitason, sen nisisidadi, en vez di es trabadja kaza para todos pa es da tudu algen bifi kaneka. Ka é kaneka, ma bife kaneka, é bife kaneka ki es ta fla, bife kaneka, ya, diskulpa-m. Lixu pa bai ajuda. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos tudu ki sta li si li? Kes algen ki é di kaza di bidon, Aes dje bife bife kaneka ya. Kes algen di kaza di bidon pa ka konpos bidon no, pa pos das un kau disenti pa es mora. É sin ki un guvernu ta funsiona, Ulisses Correia Silva. Stadu di emerjensia, bo kre mo kel é stadu di emerjensia? Djentis, nhos fla-m si kel-li é ka stadu di emerjensia. Xa-m djobe nomi di mos manda-m txeu fotu, kantu ta poi fotu nhos ta odja. Nhos para. Nhos fla-m si kel-li é normal. Nhos odja. É ka stadu di emerjênsia? Nhos odja. Gentis, nhos odja. Kel é ka stadu di emerjênsia, kel é filmi. Mo ki kel karu la rabida ba fika si? Nhos odja. Kel é prasa mo ki gradi rabenta. Nhos odja. Para N djobe mas otu. Ali, ali, ah, nha, nha, nhos diskulpa-m. Tristi, gente. Nhos odja ken ki móre li. Kel é kes algen ki móre. Sta es ki sta dentu di boti. Joven ku dos kriansa. No, kel-li, kel-li ka kes sta dentu boti, no. El é. Ses vida dja bai. Xa N si N tene más fotus. N ten ki tene más pamodi. N ten ki tene más pamodi kel koza li é mutu tristi dimás. Nhos odja. Violento fazel é pa senhor ti gost nos presidente senhor ti gost senhor ti gost no Odja un sabia que você ka situason. tem culpa de natureza no sabia Nhos que odja você un ka tem culpa situason, do eh? que natureza causar ma. Pa Kanbra Munisipal di Son Visenti ta gasta milhons na festival ka ta tra kes koitadu la pa faze-s dos kuartu di bloku na un txon pa kes gentis mora dentu del? Ma pulítikus des guvernu li go é disgrasiadu propi. Es es kre ba toma go Cabo na Son Vicente, ku na por na Son Vicente, ki dja trilha ka ten mas. Gentis, N ta para pa li pamodi N tene kuza di N faze. Situason di Cabo Verde, Ulisses Correia Silva é o pior dos piores. Não existe outro. Ulisses é ka patriota, Olavo é ka patriotas, es ka ten nada di amor pa povo. Si Ulisses tinha 10 por sentu di u ki ami N ten pa nha povo, Cabo Verde sta na bon kaminhu. Ulisses ka ta txiga nen 2 por sentu di u ki N ta xinti pa nha povo. Ma mi ke leba-m tribunal. Olavo Correia é un vergonha. Un rapaz ki ben di famílias di koitadus. Nhos é mau propi. Pur isu ki N ta fla tudu emigranti, tudu sonvisentinus, tudu povu di Kabu Verdi, di Brava Santu Anton, nu da un karton brumedju a es guvernu li, pa es ba fika ku uns 5 diputadu dentu di parlamentu. 5 diputadu txiga-s. Pamodi es guvernu li é ka avion, é ka barku, é ka aeroportu, é ka portu, é ka ospital, é ka evakuason, é ka nada, é ka idukason, é ka suguransa, é ka trabadju. Kuzê ki es guvernu li? Dja nhos responde-m. Modi ki Ulisses ta torna konkorda? Dja nhos responde-m li. Kuzê ki es guvernu. Dja mi ki nen ka sabe modi ki N ta fala. Es guvernu li traze-nu sô morti. Es guvernu li taxa di mortalidadi aumenta. Taxa di mortalidadi aumenta kes guvernu li. I es fla ki es reduzi, nhos odja, nhos odja mo ki guvernu nu ten ki dal karton vermelhu. Es fla es reduzi dezenpregu pamodi sai 50, mais di 50 mil joven fora pa imigrason. Pa Portugal es fla es reduzi dezenpregu. Mo nhos e, mo nhos e assassino pá. Reduzi dezenpregu é quando bu kria mekanismu di povu trabadja. É ka kore ku algen di país ki reduzi dezenpregu não. Porque nhos é disgrasiadu. N odja o Elísio Freire. Max, Ma po ka ten vergonha na rostu si meu pa nhos fla nhos reduzi dezenpregu abo ta reduzi dezenpregu pa bu kore ku algen di pais é kela ki é reduzi dezenpregu reduzi dezenpregu é kuandu bu ta kria postu di trabadju pa ken ki sta na dezenpregu pa ba trabadja pa produtu brutu aumenta es guvernu li é un lokura ma djenti tinha un live di olavo oji N ta guarda-l pa manhan. Pamodi kel di Son Visenti, N ta pidi nhos tudu nu ser solidáriu. Ma ami N ka se moki nu ta ajuda, pamodi mi nha dinheru N ka sta ben poi na mon di ningen. Kenha ki kenha ki ki ta graba pode graba, ami nha dinheru, nha dinheru ki N trabadja kansadu, ami nunka N ligadu, ami N txomadu di dodu, N txomadu ami N ka gosta di Son Visenti, N txomadu txeu, nhos ta txoma. Donus di festivais, donus di otéis ki ta faze monti dinheru, ristorantis, kes jenti ta faze monti dinheru ku festivais, ku karnaval, ku tudu kes koza, é es ki é, nhos ki é responsável di nhos prubléma. E governu di Kabu Verdi ki é responsável. Purki imigranti é ki é responsável pa disgrasa di São Vicente, pamodi no nu ka ten komu manda dinheru, mo ki nu ta manda dinheru pa kenha? Si tudu algen so koruptu la, mo ki nu ta manda? Nu kre ajuda, ma mo ki nu ta ajuda? Mi nsa ta ajuda pa algen ba mata algen di São Vicente? Mi nsa ta ben enrikisi algen? Dispos el ki ta ten bon karu, bon kaza, bon ropa i bon tilifoni, el ki ta sta ben stadu na kusta di ajuda pa koitadu ka ka koitadu ta ta mori, ta fika ku fomi, ta diskriminadu, ta mora na baraka otu bes na kaza di bidon. Aí el go, ele ta fika sabi da vida, cheio di dinheru e patron ku nos dinheru ki é pa ajuda koitadu. Kela ka ta nobre. Kes kuza li ka sa pasa más na nos. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es vídiu li. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau.